صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. ini sih الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربي العظيم حمدا ورحمة. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنوبا جيرة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستسمعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وأمر ببركته والشريك بجهاده أولادنا ووالدينا وأهل أمورنا ووالينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأجل راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واقضي شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأجرهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المتين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجساد والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang penuh berkah ini. Kita masih diberikan umur panjang, kesehatan sehingga kita bisa berkumpul di majelis ini. Kemudian selawat dan salam yang kita haturkan buat junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang saya hormati dan kita muliakan orang-orang tua kita, tokoh masyarakat, tuan-tuan guru, para alim ulama, wabil khusus Tuan Guru Muhammad Yanur, Qadimul Majlis Sabilul Anwar K2 Kalimantan Selatan. Acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 1443 Hijriah pada 10 Rajab bertepatan dengan 11 Februari 2002 kita mulai. Pembacaan suratul Al-Fatihah yang akan dibacakan oleh guru kami Al-Ustaz Sarkawi. Kepada beliau kami persilakan. Memasuki acara selanjutnya, yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran. Dalam hal ini yang akan dibacakan oleh Ustaz Henry Zaini. Kepada beliau kami persilakan. Jadi kami susun pulang biasa di sini kan. Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina
إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maha benar Allah dengan segala firman-firman. Kita masuki acara selanjutnya, yaitu sambutan dari panitia pelaksana. Dalam hal ini yang akan disampaikan Dr. Andos Zainuddin. Kepada Bapak kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan bis-salamati wal 'afiyati min kulli baliyah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina biwujudina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah ittiba'il hasanah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan para orang tua kita, tuan-tuan guru, para alim ulama, tokoh agama
ulama dan tokoh masyarakat, wabil khusus yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan guru kita Al-Mukarram wal Mukarram Ustaz Muhammad Yanur, kedua dari Kalimantan. Seterusnya yang kami hormati guru kita Al-Ustaz Zarkawi, dan yang saya hormati Bapak dan Ibu-ibu hadirin wal hadirat, dan juga tidak lupa yang saya hormati pimpinan Majelis Taklim Darul Hidayah dan seluruh masyarakat hadirin wal hadirat, para undangan yang berbahagia yang insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala rahmat dan karunia-Nya yang telah Allah berikan kepada kita. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat bersama-sama hadir di majlis yang mulia ini dalam rangka untuk memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersalawat dan berkirim salam tidak lupa kita tujukan kepada junjungan alam Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil kalimat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habibullah. Hadirin jemaah para undangan yang kami hormati, atas nama panitia pelaksana peringatan Isra wal Mi'raj pada malam hari ini, pertama-tama ingin mengaturkan ribuan terima kasih yang setulus-tulusnya, terutama kepada jamaah taklim, majelis taklim, dan masyarakat sekitarnya yang telah bekerja, yang telah membantu demi terlaksananya acara kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas segala upaya kita dan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian atas nama panitia juga mengucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya, terutama kepada guru kita Al-Mukarram wal Muqtamar Al-Ustaz Muhammad Yanur, yang beliau datang jauh-jauh ke tempat kita. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat bersilaturahmi dan mendengarkan, insyaallah nanti beliau akan menyampaikan tausiahnya di hadapan kita semua. Mari sama-sama kita doakan kepada guru kita ini, mudah-mudahan beliau senantiasa dalam keadaan sehat walafiat dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam beliau menjalankan untuk berdakwah. Sekali lagi kami aturkan terima kasih. Kemudian tidak lupa pula kami memohon maaf yang setulus-tulusnya kepada Bapak dan saudara-saudara para undangan hadirin wal hadirat sekalian. Seandainya ada layanan kami yang tidak berkenan, yang pulang pada tempatnya, kami sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Barangkali inilah sambutan kami, dan untuk yang terakhirnya kami sampaikan kepada guru, silahkan untuk menyampaikan tausiahnya di hadapan kita semua dengan waktu yang seluas-luasnya. Sebelum saya tutup, saya sampaikan sebuah pantun dari Banjar. Itulah guru banyak hikmahnya sebagai bekal dalam kehidupan. Silahkan guru menyampaikan tausiahnya, kami betul-betul mendengarkan. Demikian, mohon maaf atas kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan muslimat yang kami hormati, kita masuki acara inti kita pada malam hari ini, yaitu uraian hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh
segala hormat. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahu. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bi jahil nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlal darah wa ya ahlal batin wa ya ahlal nawbah wa ya ahlal nur amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, yang mulia para alim ulama, para tuan-tuan guru, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, terlebih khusus kepada sahibul majlis. Mudah-mudahan semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur alhamdulillah malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala awal berkumpulan di dalam ini tempat, di dalam ini majelis untuk mengambil berkat, membaca dan mendengarkan sebagian daripada riwayat hidup Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang berkaitan tentunya dengan peristiwa Isra wal Mi'rajnya beliau. Mudah-mudahan dengan kita membaca dan mendengarkan kisah hidup Nabi ini, Allah Ta'ala menjadikan ini wasilah dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah dan kita sabarataan dicatat sebagai orang yang selamat dunia sampai akhir. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di malam Isra wal Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau menemukan suatu masyarakat. Wa ata ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqaridha min hadid. Kullama quridat adat kama kanat la yafturu anhum. Faqala ma hadha ya Jibril? Qal haula'i khutaba'ul fitnah, khutaba'u ummatika yaquluna ma la yaf'alun. Wal'iyadu billahi min dhalik. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi satu masyarakat. Mereka menggunting lidah dan bibir mereka dengan gunting dari besi. Setiap kali selesai digunting, lalu tumbuh semula lidah dan bibir mereka, lalu digunting lagi. Begitu terus menerus perbuatan mereka tiada hentinya. Jadi Nabi menemui ada masyarakat yang menggunting-gunting lidah. Bila sudah digunting, lidahnya tabulik, bagus, gunting pulang. Tabulik lidahnya, tatak pulang. Itu jangan ada beambihan. Aneh juga aja Nabi nusianin apa kisahnya. Maka baginda Nabi berkata, apakah ini wahai Jibril? Jibril menjawab, mereka adalah penyebar fitnah,
khutabaul fitnah, penyebar fitnah dan para pemidato umatmu yang mengatakan sesuatu yang mereka tidak laksanakan. Jadi ini ada dua penyakit. Kenapa inya menggunting-gunting lidahnya seorang? Satu, karena inya menjadi profesinya khutabaul fitnah, tukang khutbah atau tukang ceramah tapi gawiannya menebar fitnah. Apakah bisa pian menyaksikan wayah ini orang-orang yang menyebar fitnah melewati ceramah? Bisa kan? Bisa. Wayah ini banyak mengaka itu pian. Orang mulai bahari di kampung tuh aman, damai, tentram, ruhuy, rahayu di kampung. Bila mati betalkin orang. Malam pertama ba'arwahan, malam kedua, ketiga ba'arwahan, betahlilan, bayasinan, bemaulitan, betarbangan. Tiba-tiba datang nang hanyaran lulus sekolah nih, langsung dia datang ke kampung. Apa nih betarbang? Haram. Apa nih betalkin? Bid'ah. Apa ini bemaulitan? Bid'ah. Apa nih ziarah kubur? Syirik. Habis tumbur di kampung. Lalu inya bila berceramah nyinggung orang masalah itu. Bila berceramah disinggungnya orang masalah itu. Lalu orang kampung nih sapaleh ada nang ragu-ragu bah salah leja amalan kita bahari. Bujur inya nawayah ini kira-kira. Jisaiko bujuran ya, ampun inya nang bujur kira pun orang tuha bahari salah. Akhirnya ada na umpat, maka mau kada mau bertambah manusianya nang kayak itu di dalam kampung, makin hari makin bahual, makin hari makin bahual, makin kada ada harmonisnya di kampung. Gara-gara ada khutabaul fitnah, gara-gara ada tukang pidato atau tukang ceramah nang hobinya menebar fitnah. Itu kayak ini pian. Makanya pian hati-hati nanya sekolahkan anak tuh hati-hati. Diteliti dulu sekolahnya di mana, pelajarannya kayak apa. Mun kekiraan bulik bahual orang kampung, baik kedusah disekolahkan di situ. Berujung lawan saurang gin bakalahi. Kada sedikit loh pian, bahari abahnya mewakafkan masjid. Masjid itu diulah oleh abahnya untuk orang-orang yang hobi baca maulid, untuk orang-orang yang hobi betahlilan. Imbah abahnya mati, anaknya bulik sekolah di luar negeri. Harau masjid tadi diambilnya, diubahnya berata. Asalnya pengajiannya guru-guru yang sepaham dengan orang pemaulitan, tiba-tiba digantinya dengan guru-guru yang kada sepemahaman lagi. Bahari rame masjid itu orang singgahan. Wayah ini dua nih lagi orang persinggah. Nah, pemun ubahnya nang kayak itu pak. Ayo hati-hati biar nyekolahkan anak lah. Kada mustahil pian bahual berdua beranak di rumah. Nyabah hendak betahlil, jadi anak haram. Nyaman lah berdua beranak bahual. Nyabah hendak bahual haram jadi anak. Ayo nyaman lah kayak itu. Nyabah di rumah hendak pemaulitan bid'ah jadi anak. Ayo nyaman lah berdua beranak tapahwal. Jaga tapahwal wan tetangga nasi kurang lebih ini di rumah seorang bahual. Itu gara-garanya salah buat di sekolahan. Makanya hati-hati sebagai kuitan, kita memang wajib mendidik anak kita. Tapi pendidikan itu kita serahkan kepada yang sepemahaman dengan kita.
Hati-hati dia. Nah yang kedua, kenapa orang ini maka disiksa memakai gunting? Karena inya menjadi tukang pidato, menjadi tuan guru, menjadi penceramah, yaqulun ma la taf'alun. Mereka mengatakan apa yang tidak mereka perbuat. Dan ini merupakan risiko kita-kita yang berkecimpung di dalam dunia dakwah. Dulu pernah diceritakan almarhum Guru Zuhdi, Sidin duduk termenung, duduk maungut Sidin. Nah panah dipikirkan Sidin memikirkan aku nih Sidin mengajar hari-hari. Apakah sabarataan nang ku sampaikan itu sudah ku amalkan? Ini mulai Sidin nangis pian. Duduk Sidin santai sambil nangis, merenung apa yang sudah diajarkan oleh beliau, diamalkan apa kada. Ini jadi risiko berat gesan kami pian. Makanya jangan pian kira kami jadi tuan guru ini nyamannya jadi tuan guru, datang diambili, tiket pesawat dipesankan, datang dijemput, rumah disediakan, makanan disediakan, datang dihormati, bulik dimuliakan. Jangan pian pandang itunya aja. Di dalam keadaan nang disandang oleh tuan guru itu berat pian. Berat. Si tuan guru ini menyandang, macam-macam disandang. Untuk diri pribadinya, ia memiliki tugas mengamalkan ilmu yang ia ajarkan. Jangan sampai hidup jadi lilin. Ya apa lampu lilin? Orang lain diterangi, awak hangus. Itu lampu lilin. Hati lilin tuh. Orang lain tarang kada. Tapi awak makin bedikit, makin hangus. Jangan sampai kita nangkaya lampu lilin. Jadilah kita seperti lampu neon. Diri kita terang, orang lain terang. Diri kita selamat, orang lain selamat. Amun kayak lampu lilin, orang lain jana selamat, awak hangus. Luput ngarannya. Ini PR gesen kami pian. Makanya pian jangan memandang tuan guru tuh kayak wah aja nyamannya. Jangan pian pandang kayak itu aja. Banyak masalah, banyak kesusahan nang kami sandang. Banyak. Apakan lagi si tuan guru itu sudah mencapai makom atau derajat kewalian. Lebih berat lagi pian. Nang disandang oleh Sidin tuh berat lagi. Apalagi sampai jadi wali kutub. Saalaman Sidin namanya nyandang. Jadi wali kutub kada gegempangan. Makanya biasanya orang jadi wali kutub itu rata-rata keturunan Nabi Muhammad SAW. Rata-rata. Walaupun orang biasa kawah aja juga jadi wali kutub. Tapi rata-rata turunannya pasti dari para habaib. Karena menyandang sealaman itu luar biasa kan uyuhnya. Yang menjabat sebagai wali kutub terlama itu dicatat dalam sejarah Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Sahibur Ratib. Tuh kalau kada khilaf sampai 60 tahun menjabat jadi wali kutub. Kada gegempangan dia. Menyandang sealaman. Berat orang jadi wali. Kada gegempangan, pian kira nyaman lah jadi wali. Berat sesandangannya di alamnya. Bahkan orang-orang khawas tuh pernah berucap, mun di kampung tuh seorang jadi wali, bala anak turun ke kampung, si wali tadi dulu ditakuni, wali, sanggup kayak kamu menyandang kada? Jadi wali kadusah diturunakan, aku je nyandang sorangan. Ya nang garing jesidin.
menyandang berat, menyandangakan dosa-dosa masyarakat nih. Gara-gara dosa masyarakat, Tuhan hendak nurunakan bala si wali menjadi ketumbahannya. Yuk kita pikirkan, uyuhnya Sidin. Sanggup lepian? Sanggup ya Allah. Diturunkan ke Sidin. Orang lain kan dapat bala karena ada Sidin. Mun Sidin sudah kada sanggup lagi, habis semdah. Aku aja Tuhan hendak turunkan bala. Nih nangka ini jumlahnya, ya Allah beratnya. Kada sanggup ulun menyandang nangka ini. Aja Tuhan kada kawa kada, pokoknya aku turunkan. Si walinya kada sanggup. Di hati aja. Habis terjadi macam-macam. Jadi sebujurnya di balik itu kita bersyukur. Di kampung tuh ada tuan guru, di kampung ada wali, di kampung ada orang-orang soleh. Ini yang menjadi peredam amarahnya Allah Ta'ala. Syukur biar. Bersyukur banget. Berterima kasih banget. Di Benua tuh ada majelis. Berterima kasih. Di Benua tuh ada tuan guru. Berterima kasih tuan guru. Karena bisa jadi berkat mereka, kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah kayak itu. Kita pikirkan baik-baik. Jangan memandang tuan guru nyaman aja bertaan. Jangan, banyak pian nang kami sandang. Banyak. Belum lagi fitnahan, caci maki belum. Ada gerang aja orang menyembati tuan guru. Ada benar. Si pamadahan gak ada. Nabi Muhammad aja yang paling sempurna banyak nang kada ketujuh. Abu Jahal tuh hari-hari menyembati Nabi Muhammad. Rumah parak lawan Nabi. Hari-hari tak dapat lawan Nabi. Tapi ternyata Abu Jahal mahwal lawan Nabi kita. Kayak itulah para tuan-tuan guru. Sebaik apapun kelakuan tuan guru, pasti ada nang kada ketujuh. Pasti. Pro dan kontra itu pasti terjadi. Ada aja nang kada ketujuh. Bahkan kadang-kadang difitnah, dicaci maki. Fitnah tuh kada alang-alang biar. Ada alang-alang. Ulun aja pernah difitnah. Hanya ini nah difitnah orang, sekali ceramah 50 juta. Jar siapa? 50 juta. Aku aja kali 50 juta sekali ceramah kada parlo bolah rumah tinggalnya. Ya tahu udah di Banjar Batajak, di Palangka Batajak, di Kaltim Batajak, Tambilahan di Batajak juga syuting. Nyaman bila datang Tambilahan ada rumah seorang, isinya ada pulang. Ya lo lengkap, maka isinya nih kawa pulang disuruh betetapas kawa, saraba kawa kayak itu nah. Kada gegempangan. Ulun jaga kada jauh di Tambilahan nih, hendak kayak berdiam sini ha. Jauh. Itu ada orang nawari tanah tuh. Bujuran tuh. Bujur. Aku duste kada. Bujuran, orang nawari tanah. Guru pian hendak ke tanah ukuran 50 kali 60. Di Tambilahan sini kukuler nyambat daerahnya. Itu orang nawari tanah. Ulun belum jawab lagi nah. Kalau pian hendak mulah majelis ya. Hendak mulah pondok kan di sini. Mulah majelis mungkin bisa Pak. Sebulan sekali kah terbang ke Tambilahan sini. Akur aja lah. Oh, akur. Ulun gen akur juga. Asal ada nang multifungsi aja. Ibu juran tuh tawari orang tuh. Ulun belum jawab lagi nah. 50 kali 60 tanahnya 50 meter kali 60 meter. Luas kada? Luas itu mulah majelis cukup ya. Di tengah sini di kota kada ada di pedalaman kada. Di kota sini daerah sini. Han. Tinggal ulun aja lagi mikirkan kayak apa nih istikharah malam ini nah. Terima apa kada nih terima apa kada mun diberi tanah sayangnya juga kada dipakai kan. Otomatis bila bisi tanah di sini paling kada benar sebulan sekali ke sini gitu. Kayak Habib Jawa aja kan terbang juga ke Kalsel sedin. Nah kayak itu ulun dari Kalsel terbang juga ke Tambilahan nih kan. Gini tuh tinggal aja.
gaya aja namanya. Kayak pun serius. Allahu Akbar. Bujuran tuh kayak apakah ulun anu neh menyikapinya neh. Bukan pian dukung lah. Mai le. Allahu Akbar le. Tanahnya ada, bangunnya pulang kayak apa? Pakai duit enca bangun, kata mau pakai duit bangun. Allahu Akbar. Ya hakina ulun mikirakan nabilanya jadi ada pengumumannya kira. Pengumuman akan dibangun majelis taklim Guru Yanur Kalua kan kayak itu. Tinggal berhentian dia lagi paham-paham nah 100 ekong itu. 1 juta ke ekong itu nyaman lakas untung ya Allah. Nang maharago di sana sediakan coba dahulu kayak itu nah. Tukang sapue, tukang apa-apa kayak itu kan sarabanya kayak itu. Ya. Nah ianya rakungan sakit tahu kah? Sudon juga biar. Ulun dipadahi 50 juta sekali ceramah. Di mana aja ulun buktinya? Itu sampai abah ulun sakit kepala, mama ulun sakit kepala gara-gara mendengar anaknya difitnah sekali ceramah 50 juta. Di mana-mana aja kok datangnya habar ngene. Bisa bener orang baula-ulah. Cuma kada apa-apa lah kita artinya disambat nang kakak itu mudasar kita kada apa-apa Kalau pang itu mencemari nama baik kita kada, itu malah akan mengangkat derajat kita. Santai aja, ada apa-apa. Cuma ulun menyambat di sini nih supaya tahu bener, supaya tahu tuh pada ada orang nyambati. Sambati orang nyaman lah 50 juta jar sekali ceramah. Bener-bener datangnya ada nang kayak itu. Takune bubuhan panitia nasuah mau undang. Berapa bari Guru Yanur? Takune panitia nasuah mau undang. Mau di sini, mau di Kalimantan, mau di mana? Takune berapa bari Guru Yanur? Nyaman sampok pandirnya. Sekelas para pejabat pun belum pernah memberi 50 juta. Itu orang bedahi itu apalagi negara bedahi. Datang nyawan nih saya itu. Nah, berambang bener muntong. Tuh hati jar nyaman nelo jar. Betul tukar itu dan ini jar. Motor beganal Jawa ini. Ambah motor halus nyaman lah. Kasih itu kamare nyaman je motor ganda mulai bahari nyaman neganda pada halus. Itu bang udah. Nah, orang nukar motor dipadahkan apa? Motor itu tahu lah murah harganya. Ulun nukar Innova Reborn tahun 2017 itu harganya cuma 226.500.000. Cuma segitu harganya, murah loh itu Pak. Dibanding Alphard kan ada perbandingannya. Alphard miliaran harganya. Ya aku nukar Alphard kamarah nencirau mata situ. Nukar Innova apa? Itu juga gerunum. Ya ada faedah itu sudah romantika dakwah namanya. Sampai hari ini nah kita ada divisi manajer ya. Kita ada divisi manajemen. Ada ulun menjaga benar amanah daripada paguruan yang beliau menekankan prinsip Imam Haddad diamalkan dalam dakwah. La natlub wala narud wala nadakhir. Jangan meminta dalam berdakwah. Kada boleh meminta. Meminta itu kada boleh, termasuk masang tarif bagi kami dilarang. Yang lain terserah. Ulun kada ada berurusan lawan yang lain. Pokoknya kami diharamkan oleh guru kami untuk demikian. Kan ada istilah betarif. Kalau pang betarif harus sekian-sekian. Ikam bila hendak mengundang aku wani piro? Berapa wani bayar? Oh berapa biasanya guru? Oh semenit 1 juta. 30 menit 30 juta. Kalau sanggup deal. Kalau kada sanggup berusaha. Ada lah kayak itu. Ada orang bubungulan nang kayak itu.
Tapi kalau kita ada tugas kita cuma menyampaikan dakwah, mengabulkan hajat umat Nabi Muhammad. Supaya umat Nabi itu himong, itu aja sebujurnya. Supaya umat Nabi himong. Kalau berbicara awak lapah ya lapah pian. Ada deh istilahnya nyaman hidup di dunia nih, lapah ya terus. Lapah atau lapah ya terus. Ada dehnya nyamanannya. Lapah aja. Kasih itu kamari lapah aja. Ini Bang orang hidup di dunia. Tapi inilah dunia. Ad-dunya darul balwa. Dunia ini negerinya ujian. Kada kawah hendak berleha-leha di sini. Santai di sini kada kawah. Ini bukan tempatnya santai. Kita istirahat nanti di alam kubur. Makanya dulu Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, beliau mengatakan, saya sibuk seperti ini karena saya ingin ngebut mengejar pangkat saya di hadapan Allah. Tidak ada kata istirahat bagi saya di muka bumi. Saya istirahat kalau saya sudah masuk ke dalam liang lahat. Itu baru istirahat. Oh ya ini uyuh, ya uyuh lah. Maka itu tuh Bang, sudah. Sudah ajar guru kita, berjalan ikam. Berjalan, sampaikan dakwah, senangkan hati umat Nabi Muhammad. Sudah selesai. Uyuh memang uyuh, tapi uyuh harus disandang. Kayak apakah sandang ya? Ulun merasa datang ke Tambilahan ini bukan balamak, malah berkurus ulun. Beda dengan ulun datang ke Samarinda dulu biar. Ulun di Samarinda setengah bulan balamak awak. Sekali di Tambilahan harau berkurus. Itu siang tadi muruk gelang jam nah, kolok-kolok gelang jam di tangan. Berarti ulun ini berkurus. Kenapa maka berkurus? Karena liwar uyuhnya. Uyuh liwar. Nah, uyuhnya tuh liwar biar. Sampai saking uyuhnya tuh makan kada tapi hendak. Jujur tuh ulun kada tapi hendak makan kada. Kada tapi hendak makan. Kalau subuh tuh sudah makan canai cukup. Canai cukup, canai bom dimakan cukup. Selesai itu aja. Ulun makan nasi udah hendak. Kada tapi hendak makan nasi apa yuk? Kan aneh juga. Disuntik sudah juga. Tata parutnya rasa masih kada nyaman. Dia kayak apa yuk? Mau ulah-ulah. Itu ulun terus terang aja biar mulai datang behira ini kada normal. Kan sampai takuya-kuya di majelis nang ini kisah behira lagi kayak apa? Makanya apa lagi? Dasar kada normal kayak apa lah? Nakawai. Buan pian na rin melihat ulun ni pinasehat kisahnya. Ada DKO juga awak. Han, dapat. Maka malam ini dede berkursi pulang. Dasar buju-buju dihukum makan buannya. Ayo wae dah, ada bapak sandal aja. Jika ada berkursi itu kan tanya zaman juga duduk kayak itu. Ini disuruh berdiri ya, dosa kan, dosa jari. Dosa gil, udah disambet hajar-hajar ya kan. Rupanya besar dia juga kursi rupanya lah. Tapi buahnya mamalar lo guru kawa berdiri aja. Pian berisiko bila ulun mengarasi berdiri. Kalau pindah rabah pian nang gigir. Anda di tengah situ gini. Nah kayak itu nah. Nah ntar rela ulun lah duduk. Nah habis tahamburan. Apa? Ada tahu ay ulun ini kan ada pawadaan kada cuman curhat aja masalah diri kayak itu nah. Bapak dah aja mau awak kada kuat bapak bahimat bapak rajah kuat mangarasan nih berdiri rabah pian di majelis mana gerang guru yang rabah malam tadi nang supan bukan pian juga baik ulun baik berduduk sekali ramai. Allahu Akbar. Uyuh, pian sebujurnya uyuh. Tapi ya itu Bang sudah. Jadi berat nanti sandang tuan-tuan guru tuh berat benar pian. Berat benar. Apalagi di hadapan Allah, mereka wajib mempertanggungjawabkan apa yang diucapkannya.
Wajib lo pian. Apa yang disambat oleh tuan guru di hadapan Allah ada tanggung jawab. Tuan guru, ikam mengajarkan orang masalah tahajud, ikam tahajud apa kada? Kan jadi masalah bagi kami. Ikam menyuruh orang bersedekah, ikam bersedekah apa kada? Jadi tanggung jawab nih bagi kami. Jangan pian kira kami ini berceramah madahi orang haja. Kami kada dituntut mengamalkan, kada kayak itu. Kami dituntut mengamalkan. Dan mestinya kami lebih dulu mengamalkan daripada pian. Bahkan banyak guru-guru kita tuh mau ucapi, amunnya kawa ikam menyampaikan kebaikan kepada orang lain, nang sudah ikam gawi. Nang sudah ikam gawi, hanya ikam sampaikan. Ikam kada menggawi, kada usah nyampaikan dulu. Tapi bahari waktu belajar kitab Kifayatul Adqiya, guru memberikan arahan, mun kita mengajar kitab ni jasidin, kada mungkin bang sabarataan kitab tak amalakan. Oleh karena kekurangan diri kita. Oleh karena kekurangan diri kita. Kada mungkin bang jasidin tak amalakan sakitapan. Di mapayo niatnya supaya kita ni kada salah. Niat membacakan kitab. Mun kada dibacakan jasidin kada tamat kena. Lawan beliung-liung kada ada pulang lan musannif. Dan si pengarang kitab. Jadi sudah misalnya karena bab warok misalnya kan. Sedangkan kita ini belum warok. Ya sudah niat membacakan kisah warok. Walaupun kitanya belum warok. Membacakan warok mungkin ada dibaca kitab yang taliyong. Nah ini anak murid kue aku belum mengamalkan. Nah jadi kuliong hololah. Baguslah kitab beliung-liung. Kan kada bagus. Jadi niat dari guru bahari niat membacakan kitab. Itu diperintah oleh guru membaca kitab, ya sudah ku bacakan. Masalah tak amalkan atau belum itu urusanku bagamatan kena. Berniat dalam hati, mudahan suatu saat aku kawa mengamalkan. Nah kayak itu. Jadi pian sebujurnya ngalih banget jadi orang alim nih, berisiko banget. Tapi pula namun kita kada pintar menyikapi hati kita nih, syaitan mudah bermain di dalam hati kita. Misal kita nih gawian memadahi orang aja, mencaramahi orang aja gawian kita. Tiba-tiba ada sesuatu yang kita langgar dari hukum Allah. Amunnya kita salah-salah ambil langkah tuh bisa ampih jadi penceramah dia. Bisa ampih jadi tuan guru. Contoh misalnya kita ini ngaran jadi tuan guru hari-hari berceramah memadahi orang. Tiba-tiba ada kita menggawi dosa. Ada menggawi dosa. Perasaan kita ini berdosa benar. Gara-gara tahu gawingin toh. Berdosa benar. Gara-gara tahu gawingin toh. Ya Allah, jar berdosanya aku. Gara-gara tahu gawi ini. Ampih hijigin aku ceramah lagi. Saat pian nang profesi kayak ini hendak ampih berceramah. Di situ syaitan tepuk tangan. Hore je setan, gara-gara ikam begawi sebuting maksiat, ikam langsung putus asa dari rahmat Allah. Ikam langsung menganggap diri ikam terlalu kotor, sehingga ikam koler memberi nasihat dan orang lain. Ketahuilah je setan, hari ini aku menang. Di balik ikam ampih memadahi orang lain, di situ aku bahagia. Karena umat banyak sesat sepeninggal ikam kada jadi penceramah lagi. Ini jadi penceramah harus pintar mengambil langkah. Kita harap maklum, jadi manusia memang bisa tahilap. Al-insanu mahallul khoto'i wan nisyan. Manusia ini tempatnya salah, tempatnya lupa. Tempatnya salah, tempatnya kada ingat. Maklum aja, kita ini bisa salah. Tapi kesalahan yang kita gawi, jangan maulah kita putus asa dari rahmat Allah. Sebesar apapun dosa seorang hamba, bila hakun bertobat, hakun berbulik, pasti diampuni Allah. Itu pasang dalam hati baik-baik, biar. La taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Bahkan saking pemurahnya Allah Ta'ala lawan kita,
seberapa ganal dosa nang kita beisi, amun kita hakon bertobat, dosa nang ganal itu dihapus oleh Allah, malah dirubah dosa tadi jadi pahala. Contoh, dosa hamba ini mulai bumi sampai ke langit. Mulai bumi sampai ke langit, hibah lawan dosa inya. Tiba-tiba inya bertobat kepada Allah. Maka dosanya nang mulai bumi sampai ke langit itu dirubah oleh Allah jadi pahala dari bumi sampai ke langit. Paham gak pian? Ini memotivasi kita, mendorong kita supaya hidup jangan putus asa dari rahmat Allah. Jangan putus asa. Saganal-ganalnya dosa masih ganal rahmat Allah. Inna rahmati wasi'at ghadabi, kata Allah. Sesungguhnya rahmatku melebihi daripada amarahku. Rahmat Allah lebih ganal daripada amarah sidin. Sagana-ganalnya dosa kita tetap lebih ganal rahmat Allah Ta'ala. Pian baca aja dalam sejarah. Banyak orang bahari jadi wali, latar belakangnya buntat. Banyak orang jadi wali tapi buntat. Contohnya Al-Imam Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad dulu indung perampok. Perampok nalain tuh bawahan Sidin. Sidin indungnya. Indungnya tuh Sidin, pian. Pimpinan perampok nomor 1. Cokongnya perampok. Inya Fudail bin Iyad. Tiba-tiba Sidin dapat hidayah, hendak bertobat. Wasababu taubatihi ishku jariyatin. Sabab Sidin bertobat karena Sidin sedang rindu, sedang asyik, sedang cinta kepada seorang wanita. Nang maulah Sidin tobat gara-gara Sidin jatuh cinta. Oh, perampok gin manusia bisa jatuh cinta. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Pasti ada, pian. Kada hanya manusia, hayam bisa rasa cinta. Nah, hayamnya betunggangan pinggir timbok. Karena inya cinta. Itu tuh itik betunggangan di banyu. Nah, itulah bedanya antara itik dan hayam. Kalau itik tuh imbah betunggangan mandi wajib. Kalau hayam imbah betunggangan betayamum. Nah, makanya kalau ditakone mana abdolnya hintalu itik lawan hintalu ayam, jawabannya abdol hintalu itik. Karena itik mandi wajib, sedangkan hayam kada bisa mandi wajib. Itu hukum ulahan yang itu. Ada kitabnya tuh ada. Cuman itik tuh pasti mandi wajib, bahkan inya main gini banyu. Bela imbah tuntong ricopnya banyak mandi wajib nawaitul ghusla gitu. Mun hayam lo nawaitu tayammum napanya begulung-gulung di dabu, Bang. Ada suah nih hayam mandi wajib, ada suah. Makanya abdal hintalu itik daripada hintalu ayam. Inya bisi rasa cinta lalu bahandakan manusia pun demikian jua. Fudail bin Iyad yang bengis jadi perampok, bengis orangnya bisa macam-macam. Waktu jatuh cinta lawan bibinian, diiringinya bibinian tadi. Sampai bibinian itu ke sebelah dinding, Fudail tertinggal di sebelah dinding. Pas mendengar orang baca ayat Quran. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Itu nanti didengar oleh Imam Fudail. Waktu Sidin mendengar ayat itu, bahasa kita nih ayat itu, oi orang nang beriman, apabila lagi hendak takutan lawan Allah, apabila lagi hatimu hendak khusyuk lawan Allah, apabila lagi hendak ingat lawan Allah, didengar oleh Sidin. Mbah Sidin mendengar ngintu manggetar, langsung berucap, ya Rabbi qad'an, ya Rabbi qad'an, wahai Tuhanku wayahinilah waktunya, wayahini waktunya ya Allah.
wayah ini ya Allah, waktunya wayah ini. Nangis Sidin, bertobat. Cari guru, jadi wali Sidin. Ayo, tuh Imam Fudail bin Iyad. Ganal dosa Sidin, merampok, tapi kemudian bertobat jadi wali. Kada mustahil Bin. Asal hakun dia memandang bahwa rahmat Allah lebih luas daripada murkanya. Mau baik hidup nih. Mau aja. Ada kita ini kan kadang-kadang ya putus asa tuh, dimasukkan syaitan. Ada lagi orang wali bahari nang buntat juga saraba bisa. Tahaba orang bedadu Sidin. Tahaba macam-macam gawi saraba bisa tadi Pang, maksiat digawi macam-macam. Sampai dapat saruan hidayahnya, bertobat Sidin. Namanya Utbatul Ghulam. Al-Imam Utbatul Ghulam. Utbatul Ghulam ini pas Sidin bertobat lawan Allah, Sidin meminta lawan Allah 3 macam. Pian ya Allah hai, ulun pintai 3 macam. Ilahi, kata beliau, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dhunubi fa akrimni bil fahmi wal hifdhi hatta ahfadha kullama sami'tu minal ulumi wal Qur'an. Ya Allah, jikalau pian sudah menerima tobat ulun, pian sudah maampuni dosa-dosa ulun, pian sudah maampuni dosa ulun, muliakanlah ulun dengan pian berikan pemahaman dan pahafalan. Sampai bila ulun mendengar ayat-ayat Quran, mendengar ilmu-ilmu agama, ulun langsung hafal. Itu dipinta Sidin. Mbah Sidin bujur-bujur bertobat, sekali jam baca Quran, sekali jam dengar ilmu, langsung berikit. Ayo nyamannya bahapal. Jadi jar orang bahari, rumus hendak lakas hafal, dosa jangan banyak. Kenapa? Ja aku nih kada pahafalan, mungkin faktor dosa kebanyakan. Imam Syafi'i pernah mengadu kepada Imam Waqi'. Syakautu ila Waqi' an su'i hifdi. Beliau mengadu, kata beliau mengadu kepada guruku Imam Waqi' daripada jahatnya hafalanku. Fa'arsyadani ila tarkil ma'asi. Maka guruku pun memberi arahan kepada aku untuk meninggalkan maksiat. Jangan bermaksiat, di gurunya. Kenapa maka kada maksiat? Fa innallaha fa innan nura al-ilmu nurun. Ilmu itu cahaya, la yuhda li asin. Ilmu itu kada pacang diberikan kepada orang ahli maksiat. Ilmu itu cahaya, cahaya ini kada pacang diunjuk lawan orang ahli maksiat. Orang nah hendak pendapatan, orang nah hendak pemahaman, orang nah hendak pahafalan, maksiatnya jangan banyak. Bisa talimbah, langsung istighfar. Itu rumusnya. Kita banyak maksiat, kada pahafalan dia. Memang mahafal itu lagi anom Bang, nyaman. Sudah tuha mahafal, uyuhai. Dah tuha. Makanya disebutkan dalam mahfudzat at-ta'allum fis sighar kan naqshi 'alal hajar. Belajar di waktu anom bagaikan mengukir di atas batu. Wat ta'allum fil kibar kan naqshi 'alal ma. Belajar di waktu tuha bagaikan melukis di atas banyu. Kayak apa melukis atas banyu? Guris hilang. Guris hilang. Karena nantuhani memori penuh, RAM-nya halus, ibak dah. RAM-nya halus, cuma 2 GB. Maka banyak nan dibuati arisan, dibuati PLN, PDAM, WiFi, kredit mobil, kredit motor, macam-macam kredit perumahan, macam-macam dikredit. Pada besamut kepala. Hidup ketujuh benar berhutang. Jangan dibiasakan hidup terhutang. Karena ujar Sayyiduna Luqman Hakim dalam perkataan beliau, ad-dain, kata beliau, dhullun nahar wa hammul lail.
Hutang itu kata beliau kehinaan di waktu siang, duka cita di waktu malam. Dullun nahar wa hammul lail. Kehinaan di waktu siang, duka cita di waktu malam. Itu orang terhutang. Bujur kadang-kadang. Orang terhutang itu pasti kayak itu. Siang merasa terhina, malam kaganangan lawan hutang, duka cita jadinya. Bebaya aja mandak kepala berebah lihat ke atas. Tabayang muhana managi hutang. Nyaman lah hendak goreng. Kan kada nyaman loh kok. Itu makanya hidup nih mun kawa jangan berhutang. Mudahan nah hadir di sini nama nata hutang lakas lunas. Mana yang paling nyaring aminnya tuh. Bisa terhutang tuh. Mun kawa hidup jangan terhutang. Mun kawa jangan terhutang. Mun kawa. Tapi mun kada kawa kada, ayo ay berhutang aja dah. Kada apa-apa, coba dibayari. Berhutang tuh sebuting jerumusnya. Bila mau berhutang, niat harus bayar. Itu jepian. Pokoknya ya Allah ya Rabbi, ulun berhutang hendak bayar. Pasti nyaman bayari. Bila mau pian berniat berhutang hendak maakali orang. Seumuran kada kawa bayar. Seumuran baca kawa bayar. Tagih orang dan duitnya aja. Tagih orang para gahan garing pulang. Ngapa-ngapakah? Lawan wayah ini ulun bingung melihat manusia nih pian. Bila hendak berhutang muha manis pada gula. Bila sudah ditagih amuk. Anda paham juga nang berhutang siapa, nang menghutangi siapa. Jatuh tempo ditagih, ini kewajiban kita sebagai tukang hutangi. Bila jatuh tempo wajib ditagih. Nang berhutang bila jatuh tempo wajib bayar. Ini waktu orang menagih bawakan parang panjang. Wane lagi datang ke rumah aja, nah paket batis ya. Ini termasuk pembunuhan berencana ini. Oh, dilaporkan ke polisi ini kena pasal. Bisa lebih daripada 338 ayat 2 KUHP ini. Ayo kan gampang diberencanakan. Ayo kamu Wani datang ke rumahku lagi paket batis ikam. Ini ada unsur penganiayaan berencana ngarannya. Benar hukumannya. Kau dituntut itu. Hati-hati. Jadi seakan-akan orang wayah ini nang menghutangi nanti salah. Itu tuh. Makanya ulun kada tapi wani nang menghutangi orang. Tapi wani bila ada juga hendak berhutang ulun bari aja ulun. Tahu daripada kada kau bayar manusia lo. Muha ada butuhan bayar ya Pak. Pak Pandir bagus, hendak berhutang sudah artinya kesimpulannya ke ini aja. Ulun mau hutangi pian kada kawa. Cuman nah ulun bari pian 200.000 nah. Ini aja ulun. Musawar kada hendak narima aja bapala bener. Kada aku kada hendak 200, aku hendak 500 pang. 200 hula aku bari 300 cari ke lain kan kayak itu orang. Kayak apa ada pintarnya. Nya kawa aja dilihat nusia atau pian muhanang kawa bayar wan kada to kawa dilihat. Kawa aja apalagi orang tahu ilmu jiwa bah. Orang bisa baca ilmu jiwa kelihatan jadi muha. Bah jurang nih muhanang ini muha pengkhianat. Orang kawa aja BTH. Kawa kayak orang ilmu jiwa tuh mun harat pian nyaman bener ya bibinian tuh kawa menilai. Melihat bibinian tuh. Pokoknya bila bibinian tuh bebukaan muha nyaman menilai kayak apa dalamnya. Asal muhanya bebuka. Bila muhanya kada bebuka dah kau mitehe. Makanya hati-hati bibinian tuh bagus bertutup. Kawa jadi orang dah kawa menilai kayak apa di dalamnya. Ini orang ilmu jiwa ini bahaya pian nanya mitehe. Mitehe muha bibinian. Nah, mitehe gitu kan. Ini leh barangnya aja. Ya sekali metihi tak sekali metihi nang di dalam tuh kelihatan beradaan. Ayo, itu ilmu jiwa dan itu memang terbukti bila dalam luarnya nang kayak ini, dalamnya dasar kayak ini. Bila luarnya kayak itu, dalamnya kayak itu juga. Mau itu ada ilmunya pian. Kuliah warai mau ya di majelis nih. Makanya bila metihi bibinya tuh tak kurehing, metihi kayak ini, kayak ini orang. Kayak goreng-goreng kayak gitu mitihi.
Kayak apa guru jar, bimbing ini jar, baguslah kadalah. Mana aja guru orangnya itu isi dia. Oh, harap aja barangnya ini jar. Orang itu di luar ya. Ada orang pati menyingkai-nyingkai ke dalam, menyilak ngentok. Orang di luar aja meteh. Nah, makanya kan orang hendak berdatang tuh. Ini hendak dilamar. Ini hak lalakiannya. Bibini itu misalnya bercadar, misalnya lagi bujang kan, lalu ada orang hendak berdatang, boleh bibini itu buka cadar, dibuka cadar dilihati, oh kayak ini mau hapian ding lah, oh, mau aja kada percaya kepian aja, kada mau bukan urusan kada percaya, nikah nih pacang seumuran buntung nang marah saya siapa, kau juga, ada orang kada, mungkin atau karena kuyuk dalam karong ngaleham apalagi babaya kenal di Facebook tuh kadang kalau diambil patokan mohab hirang jadi putih mencarunong aslinya nusia tuh hirang moha kayak enggak ya Pak ada mari di HP di profil noh umur 55 kayak umur 35 kemudian berdatang tuh itihi nusia sekali datang pas lirot barang jangan sampai nangka itu hak lelakian ndak melihat oh nangka ini wajahnya boleh hanya melihat wajah dan telapak tangan muka belakang. Ini sudah patokan dari hukum agama. Bila kawa meitihi muha, meitihi tangan muka belakang, di sini kelihatan di dalam. Nah, kalau kayak itu. Jadi mau meitihi tangan, oh, oke ini, oh dalamnya kayak ini. Itu sudah kawa dibaca di itihi muhanya, oh kayak ini di dalamnya ini. Kayak itu orang. Ada tapi ribet kan ya. Bah ilmu jiwa tuh orang bahari ke-7 belajar ilmu nangka itu tuh rame pian kisahnya. Nah perlu juga nangka itu tuh mencari alamat tuh perlu macam tahilalat di mana bila tahilalat di telapak batis tuh lanjar perjalanan di orang tuh habari. Tihi telapak batis pian betahilalat ya. Mandeleh. Hanya ada ulun di tahilalat. Ada syuting tahilalat telapak betis, makanya jauh berjalan. Ujuk. Ya tahilalat ada di telapak betis. Bila betahilalat jar di bigi si utuh lumur tuh. Tahilalat situ 2 biji jar, tu ciri babini 2. Ujar. Jadi kena bulik di sini itihi ya, burung masing-masing. Bila pernah 2 biji ada rezeki pian toh. Ujar aja bang. Cuman nah ianya biasanya bila betahilalat di situ kuat. Orang tuh kuat main. Itu biasanya. Lalaki ke bibini ke bila betahilalat situ kuat toh. Kuat tuh insya Allah kuat. Kada bermadu-maduan, berjamu-jamuan tetap kuat. Nah itu asal ada tahilalat di situ. Bujuran pian. Kada buka dalam kitab tuh. Ada tuh penciriannya dalam kitab. Kada pati obat-obatan kuat nah kayak itu tuh. Cuma mun orang kada ada beciri nah kayak itu lama kada tapi kuat benar kisah nah kayak itu tuh. Dalam agama Islam baanuan kayak itu tuh disuruh seminggu 2 kali. Bujuran dalam kitab tuh disebut 4 hari sekali. Berarti seminggu tuh anggap paling kada 2 kali. Itu supaya rumah tangga harmonis 2 kali seminggu itu paling dikit kawa tuh hari-hari bujur biar apa ada diulah nggak ada ulahan aja mendapatkan pahala makanya pak gawian nyaman apa mana apa pahala yuk ada nang gagampangan gitu. Ada semalam tuh di YouTube
ulun pernah menyampaikan amalan bagi orang nang lamah ngintoh. Mun sudah lamah ngintoh pian kada berguna lagi hidup. Seakan-akan hidup tak berguna. Biar duit 1 yok bisi kada berguna. Ngapa ngelamah dipalar pakai apa? Nah, kalau dipalar-palar, ditangkir-tangkir kada kawa juga. Ngarannya lamah yuk. Perlu pian mencari obat. Ada obatnya. Apa obatnya? Pian amalkan makan hintalo ayam kampung. Hintalo ayam kampung dijarang. Dijarang pian makannya setiap subuh. Imbah sembahyang subuh belum makan apa-apa. Belum makan apa-apa langsung pian makan hintalo ayam. Sebiji. Sehari sebiji. Amalkan 3 hari atau seminggu. Tapi hintalo ayamnya ditulisi pakai ayat Quran. Ayatnya kayak ini. Fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun kaya fa'alun. Ya'malun sanyalah. Fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Itu fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Tulisi di hintalo tuh pakai spidol. Tulisi kuyak kalau kulitnya dikuyak, hanya hintalonya ditulisi. Bismillah makan. Amalkan 3 hari atau seminggu, jamin melanting. Mungkin tuh udah melanting luar biasa tuh Pak. Tuh diamalkan tuh inalah fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Tulisi di hintalo tuh. Insyaallah biar kembali seperti semula. Itu tuh amalan juren tuh terbukti biar. Ulun kada suah pang mengamalkan itu. Cuman tahu ilmunya kayak itu nah. Bapak juga mau melakukan itu ya lah. Ini patut nih dicoba oleh tuha sudah. Artinya minta maaf lah, bukan menghina orang tuha. Misalnya kan orang tuha nih ngarannya mesin tuha. Bisa beda motor itu kan mesin tuha tuhok menyalingar hanyar hidup. Tuhok ngong kada mau juga hidup ngong. Kada mau hidup maka pulang mesin Tuhani para juan bebai aja ada cucu mah hiau langsung ngelimpir. Minta maaf lah, mereka ada menghina Tuhan kan, ini babnya bener tak kanana tohok juga nah menyalingar sudah hidup ampun kai hidup sudah oma kai udah hidup ampun kai pas cucu menyarok kita belanjaan langsung rabe. Ngarannya mesin Tuhan ya Pak. Ya Allah ya Rabbi. Iya ada guru nih jurang ngomong benar. Ini patut bener biar mengamalkan gitu. Cari hintalo ayam kampung jarang sampai 7 hari nyaman mengamalkan sehari sebiji habis sembahyang subuh aja. Nah, itu ilmu jiwa tadilah ilmu jiwa kisahnya tadi jadi layau tak kasih itu. Entar rela ulun ini sebujurnya kada bermaksud napa-napa pang cuman tak sambat kayak itu tuh bang sudah. Nah jadi itu ilmu jiwa jadi penting benar kita nih hidup bisi ilmu jiwa itu penting. Sama penceramah tuh harus bisi ilmu jiwa. Bila melihat pena jamaah 2-3 kali malih sila berarti sadang ampeh dah. Ilmu jiwa juga ngarannya. Ilmu jiwa kayak itu. Jangan hidup kada bisi ilmu jiwa, harus bisi ilmu jiwa. Ini kakanak menangis di masjid. Imam tetap menggaluk-galuk baca ayat. Orang mendengar kakanak menangis baca pat jadi imam. Atau musim orang menjamur benih di halaman harinya muro hari Jumat mengaras tetap baca ayat yang panjang mana di belakang bungolnya alimam kau mam
Kenapa jurang menjemur ban nih? Bungol banget kau nek. Ada tahu di perasaanku. Kenapa kah? Gerunung dalam hati. Aku jurang jaga kada merasakan semuanya Jumat. Udah aku berkeedah. Pemamai sidin. Itu namanya jadi imam kada ada bisi ilmu jiwa. Coba jadi imam tuh pakai ilmu jiwa kayak itu ya sama tadi lah penceramah itu bisi ilmu jiwa juga. Udah melihat pina uyuh, pina macam-macam tarinya sadang ya ampeh sudahlah. Artinya higen situ genang disampaikan. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya Nabi malam Isra Mi'raj melihat orang menatak lidah seorang, indah tatatak tabulik pulang, tatak pulang, itu orang yang lagi hidup menjadi tukang pidato tapi menyebar fitnah. Yang kedua, inya berpidato memadahi orang tapi inya kada ma'amalakan. Itu yang dilihat Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Pada kesimpulannya, ini khusus nasihat untuk kita-kita yang berkecimpung dengan ilmu dan dakwah. Khususan jadi pelajaran kesan kami sabarataan, dan pian pun dapat pelajaran juga di situ. Dan kita berharap kepada Allah, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah selalu menunjuki kita ke jalan yang benar, memberikan kita hidayah dan taufik, sehingga tetap lurus di jalan para nabi dan rasul, di jalan para salafus saleh. Mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta ridha, minta halal, minta maaf kalau ada kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Al-Mukarram Tuan Guru Muhammad Yano. Semoga apa yang telah beliau sampaikan bisa kita ambil dan kita jalani untuk kehidupan sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin yang dirahmati Allah, untuk menambah keberkahan pada malam hari ini, kita tutup acara ini dengan doa. Dalam hal ini yang akan dibacakan oleh guru kami Al-Ustadz Sarkawi. Kepada beliau dipersilakan. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li mu'allimina wa li ikhwanina wa akhawatina wa li ahlina wa ahli baitina والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات والملحقون علينا اللهم اهدنا بالسعادة اللهم افتح صدورنا ونور قلوبنا واجعلنا من عبادك الصالحين واجعل كلنا ولنا وعمل المتقين الصالحين المحسنين المهتدين واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada malam hari ini. Saya selaku pembawa acara terhilap dan salah, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diharapkan untuk para jamaah tidak bersalam-salaman. Kaum muslimin dan muslimat, kita mendapat undangan dari Majelis Taklim Darul Ihsan Jalan Cendrawasih 2 pada hari Senin malam Selasa 14 Februari 2022 Masehi pukul 8
WIB pukul 8 malam WIB